Kei aku nui, kei aku whakatiketike, tēnā tātou. E kapohia ana te kupu nō roto i te whatumanawa e tūpereru nei koe ngō whakapata. Ko te hau mai angiangi kawea mai ngā kākano o tēnā iwi, o tēnā iwi ki te marae kua huaina o te aroha nui o te iwi Māori. Koia rā mātou ngā hoe whā e toka tū ana kia ora tonu ai o tātou taonga ake, ake tonu atu e. Whakaruru hauhia e te reo hira waru horahia whānui tira.